warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama dan paling utama, marilah kita mengucapkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberikan kesempatan, kenikmatan, umur berkah, umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita dapat berkumpul bersama di rumah kediaman mempelai laki-laki, yaitu Pak Nasir, yang pada alhamdulillah pada kesempatan ini lagi berbahagia Muhammad Azwan bertemu dengan pasangannya tadi, Miftahul Jannah, yang alhamdulillah mudah-mudahan kita doakan sudah dinikahkan tadi siang tadi siang, mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Sungguh laju sampan belayar, syarat pula muatan udi. Sekali kepandang rasanya macam dah gemetar, karena yang saya hadapi ini pantunnya bakal bertubi-tubi. Ini dia. Saya sebagai pihak laki-laki tentu ada yang dah kenal, ada juga yang belum. Jadi maka dari itu, untuk tidak berpanjang mukadimah, saya akan mencoba memperkenalkan diri, belajar dari abang kami yang nampaknya pada hari ini yang alhamdulillah sangat berhadapan sekali. Tapi kalau tengok baju kurung memang banyak nih, tapi dialah yang paling bersinar di antara bersinar. Saya Heri, diberi gelar parit makam tempat tinggal. Saya ditugaskan Cik Nasir untuk menyampaikan hajat yang besar, bak kata pepatah menjadi juru bual. Loyang perunggu pecah melintang, loyang pengganti sudah pun ada, yang insya Allah dari pihak perempuan yang ditunggu-tunggu sudah pun datang, yang dinanti sudah pun tiba. Ikatan kami kuat merentang, coba meniti seberang jalan. Dari jauh kami datang, apa yang kurang dicaci jangan. Sungguh sedap sintaya terung, dimasak pula oleh Mak Imah. Di depan kita ni memang banyak yang berbaju kurung, tapi siapa pula wakil dari kepada tuan rumah? Kami persilakan. Luar biasa dari alai Pak dari alai. Dia nyakap sepantan saya bertubi-tubi, padahal dia belenting bertubi-tubi hendak berjalan di waktu pagi sampai pula di waktu senja. Itu pantun saya tidaklah bertubi-tubi, cuma dapat sikit sahaja. Ini dia. Ini nama dia. Hendak makan si goreng ubi, makannya pula janganlah lahap. Pantun tuan bertubi-tubi, dah pening kepala saya nak jawab. Allahu Akbar. Nak makan si buah salak, duduk bersila di atas tikar, berbaju hitam memakai tanjak, lutut sudah rasa gemetar. Duduk bersila di atas tikar, makan pula si buah ceri. Kalau lutut sudah gemetar, minta air penawar dengan tuan MC. Itu boleh Pak? Minta air gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Yang sangat berbahagia orang tua kami, yaitu Muhammad Hafiz dan Ibunda Atsmawati. Yang sangat berbahagia Tuan M. Nasir dan Ibunda Tina. Yang kami hormati orang-orang tua kami, para alim ulama, cerdik pandai, tokoh masyarakat, tokoh adat yang bersempatan hadir pada malam hari ini. Puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah izinkan, Allah pertemukan kita di malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat.
dan tentu sangat merasa bahagia. Dan tentunya sebelum berpanjang kisah bersilat lidah, izinkanlah saya berada di antara ayah dan bunda untuk dapat membuka bicara. Dari jauh menjunjung duli, bila dekat berhimpun sembah. Mohon ampun maaf diberi atas segala silap dan salah. Yang besar tidak dihimbau gelar, yang kecil tidak disebutkan namanya. Mungkin tak dapat saya sebutkan satu persatu. Kalau sebut satu persatu malam subuh sebut selesai ya. Baiklah Bapak Ibu, Encik, Puan dan Tuan, jemputan majlis yang kami muliakan. Jika terdapat salah dan silih di dalam petatah dan petitih, di dalam lidah yang terletih, kiranya salah tolong betulkan, kiranya khilaf tolong ingatkan, kiranya tumbang tolong tegakkan, kiranya kasar tolong lembutkan. Maklumlah, di dalam bercakap terkadang kita lupa di mana adab dan adabnya. Baiklah Bapak Ibu, Encik, Puan dan Tuan, jemputan majlis yang kami muliakan. Syarat terdiri adat terjalin petuah amanah bagaikan cermin, bagaikan tali-tali sepalin, bagaikan gelap diberi lilin. Yang gurih itu kendi, yang merah itu saga, yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Sungai Asam, Kecamatan Belan, letak tempat Kabupaten Karimun. Andai hidup sudah beradab, bijak bicara hendaklah santun. Baiklah Bapak Ibu, Encik, Puan dan Tuan, jemputan majlis yang kami muliakan. Sebagaimana tadi pihak lelaki Panglima Bungsu Tuan. Itu Panglima Bungsu tu. Aduh. Kita Panglima apa jadi? Beliau sudah mengenalkan diri dan sekaligus bergelar Panglima Bungsu. Baiklah, kami orang laki-laki perempuan pun nak mengenalkan diri. Sebab kata orang tua-tua dulu, tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang, tak sayang maka tak kahwin, tak kahwin tak beranak dan tak bercucu pula ya. Hendak menjaring di malam hari, pergi bersama dengan Pak Hitam, dapat juga si ikan gelampai. Idris Ibrahim nama diberi, berasal dari Sungai Asam, nama glamour si megat rambat. Allah. Bukan lebat sebarang lebat, lebat makan di waktu senja. Bukan megat sebarang megat, badan pendek, wajah agak lumayan tampan juga. Alhamdulillah, itu dia. Itu dia tuan ya. Luar biasa. Dari Sungai Asam ke Tanjung Batu, makan pula si kuih bahulu. Kalau tuan ingin nak tahu, megat rambai baru isteri satu. Tak nambah lagi ya tuan. Tak nambah lagi nampaknya. Hendak makan si buah delima, makan pula di petang Jumaat. Kita tak boleh berlama-lama. Banyak yang dah tua takut kena asam urat. Betul sekali. Baiklah, kami persilakan dari pihak lelaki. Pak kata Datuk Hasbullah kami ni sebagai panglima. Iya. Dia mengatakan begini, ikan sepat si ikan gabus, ikan todak si ikan lele, ikan saleh si ikan siakap. Lebih cepat lebih bagus, tidak boleh bertele-tele, cepat boleh cepat siap. Begini kata orang begini. Ikan bernama si ikan siakap dikulai oleh anak Cik Som. Awak suruh cepat-cepat siap. Pengantin Mika dah nampak tersenyum. Aduh, itu bukan lagi apa-apa dia. Memang dia itu yang ditanti-tanti dia. Lain senyum dia tu Luar biasa. Baiklah. Sebagai kata orang tadi dah disebut gelar tu, tapi saya juga ni Pak tadi sebagai MC tadi dah dipuji-puji, saya tak tahu pula tak muji seperti ini. Bukan jongkong sembarang jongkong, jongkong syarat muatan kelapa. Ini saya tidak datang sendiri, saya bawa tekong. Tekong ini syarat dengan ilmunya. Ini baik. Anak gadis duduk di tangga, makan pula si buah ciku. Awak bawa tekong telah terkenal namanya. Belayar perahu jangan melanggar batu. Itu tapi insyaAllah dia tak melanggar batu. Tak melanggar batu kan? Baik, pada guys. Ya, saya pegang rambai tadi tu, lupa saya. Ingat pandai guys, sini sama-sama pelat ni. Jadi awak jadi seram sejuk tangan ni. Kalau ada air penawar Tuan MC. Sebenarnya saya juga mohon maaf yang sebesar-besarnya di awal-awalnya tadi cerita-cerita dari tanggal sekian itu abang saya sudah menemui saya terlebih dahulu. Rupa-rupanya saya tadi feelingnya begini. Kalau di balik 100, saya tak fikir di sini ajaran tu di ujung sana, saya tulang sana mungkin rupa ajaran di sini. Rupanya Bang Degas jadi perwakilan. Kalau tidak saya sebelah perempuan. Iya. Tapi tadi ini bagian kita ketemu pada malam hari ini. Baiklah, Datuk Paket Rambai. Iya, saya sedap yang sunyi itu kan.
nampaknya hantaran pertama sebagai pembukaan adat, bukan kapak sembarang kapak, kapak hendak membelah kayu. Ini bukan tepak sembarang tepak, tepak lambang adat budaya kita Melayu. Di dalam setepak sirih terdapat hati yang bersih, di dalam seulas pinang budi baik dikenang-kenang, di dalam seculik kapur terdapat hati yang jujur, di dalam tembakau nan secawan untuk mengikat tali persaudaraan. Ujung tombak memanglah lancip, ditaruh pula dekatlah dapur. Saya serahkan tepak sirih, tolonglah tuan cicip walaupun barang sekapur. Begini, pergi ke hutan menebang kayu, kayu menimpa si pohon meria. Biarpun saya orang Melayu, saya pandai cakap jauh. Kabari mas, kabari. Waras, saya bertanya dengan mereka. Waras saya tanya nih, banyak waktu tak sendiri saya buat tengok. Keris bernama Sita Mingsari, Hangwah pahlawan Melaka. Tepak sirih tuan beri, izinkan saya untuk memeriksanya. Hangwah pahlawan sangat perkasa, orangnya pula gagah perkasa. Setelah tepak sirih tuan saya periksa, izinkan saya untuk menjamahnya. Kami persilakan. Itu gini Datuk ya. Datuk paling memegat bunsu ya. Ada satu. Ya, ini tuan. Saya buka dia tak dapat. Hendak menggoreng si sayur kobis, goreng pula di dalam belanga. Makan satu saya tak habis, terpaksa saya berbagi dua. Gitu Hendak makan si goreng laksa, makan pula di pagi hari. Kenapa saya berbagi dua? Saya bagi dengan tuan MC. Dia jamah dia tu hati-hati gigi tanggal. Tahu jamah, jangan tak dijamah. Itu deh. Dah betul, dah jamah. Macam mana jamah tu? Mas tu buka tu. Gini. Lumayan. Begini tuan ya. Yang berbaju kurung memakai tanjak. Hati pula rasa gemulai. Sirih tuan memberi terasa lemah. Apakah asli dari alai? Ini kalau pertanyaan ini nampaknya memang luar biasa untuk Allah. Dia nak nyampaikan sirih ini bukan sembarang sirih, kata dia, ya kan? Sungguh sedap si sayur lemak. Dimasak pula dengan santan. Kalau sayur lemak itulah pasti ada dengan santan. Pengen tahu mengapa sirih kami ni lemak? Karena ditanam dekat kuburan. Bukan alai. Anak nelayan berdayung sampan. Pergi bersama dengan Pak Majid. Daun sirih ditanam dekat kuburan. Itu tanda daun sirih ajaib. Tepat sekali. Silakan. Alhamdulillah. Tapi nampaknya nasib baik tak ditanya tadi. Ada satu kurang kita tu. Cuma tahu dia. Saja. Baik, antaran berikutnya sebagai pengiring antaran berikut adalah bunga rampai. Daun kelapa melambai-lambai jatuh sehelai di pohon manggis. Saya serahkan si bunga rampai, tolong bekat rampai kasih mak janda dan anak gadis. Itu. Awak suruh dua mak janda mak gadis ya. Bolehlah ini ya. Berjalan kaki sakitlah betis. Hendak pergi bersama mertua. Tuan suruh di tengah anak gadis. Kalau saya suruh dia pergi dengan Pak Duda. Pak Duda. Jadi anak gadis duduk di tangga, makan pula si buah pukat. Kenapa saya nak pergi dengan Pak Duda? Biar Pak Duda tambah semangat. Itu dia. Tepat sekali. Ada. Ada. Ada Pak Duda. Berikut Pak Datuk Pekat Rambai. Saya pandang ini tadi ni nampaknya kalau mendayung sampan yang namanya jongkong, dayunglah sampai ke Judah. Nampaknya di hadapan ini saya serahkan ada telkung, dapatlah diguna untuk pengantin perempuan beribadah. Hendak pergi ke Pulau Judah, bawa pula si ikan tenggiri. Tuan beri sejadah untuk beribadah, jangan pula simpan dalam lemari. Kalau dapat memang penting tu, jangan sampai. Hendak berjalan di pagi hari, hendak berjalan di pagi hari,
makan pula si buah nangka. Kalau sudah telekung simpan dalam Lemari. alamat dia Allah murka. Kami terima. Nah, ini nampaknya ada anduk, ada kain, ada sejadah. Iya. Ini dia memang luar biasa nih. Digabung satu, dengan kepala kita nak mantau di mana satu, ya kan? Inilah jelas termasuknya terpisah. Iya. Tapi tak apa, kita pun memaklumi, ya kan? Iya. Nampaknya saya utamakan tadi ada handuk ni. Jalan-jalan ke Tanjung Pelanduk. Iya, singgah sebentar mencari ikan tenggiri. Ini ada sehelai handuk dapat dipakai buat selepas mandi. Oh, begitu. Iya, Ikan iya. bernama si ikan tenggiri. Makan pula di waktu petang. Iya. Anduk untuk mengelap selepas mandi. Gelap mandi janganlah seorang-seorang. Ada berdua, Ada berdua. Baik. Nak berjalan di waktu petang. Makan pula si buah nangka. Anduk jangan gelap seorang-seorang. Pengantin nikah nampak ketawa. Itu tadi. Baik. Apa ini lagi berikut? Yang ini nih. Itu nampaknya macam bunga aku pening kepala. Apa benda? Kalau ini lah jelas ini yang ala makeup ni. Bawa lele pakai pick up. Iya. Syarat pula dengan muatan kelapa. Iya. Sama lele muatan kelapa pula. Di hadapan ini saya serahkan ada alat makeup. Dapat dipakai untuk melawar. Begini. Kata orang begini, Tuan hamba. Iya. Sungguh gagah sungguh paduka raja. Keris pula selit di pinggang. Kalau istri sudahlah lawa, pasti suami akan sayang. Jelas senang. Itulah dia. Keris letak dekatlah pinggang. Berbaju kurung memakai kain. Kalau suami sudah istri dah sayang, takkan suami mencari yang lain. Tepat. Mencari yang lain mampus. Mati ya. Pak NC kita ada sekolah ni. Tak mahu. Sungguh sedap si ikan tenggiri. Iya. Dimasak pula oleh anak dara. Di depan ini kalau tadi itu ada peralatan makeup, ini pula ada peralatan mandi dapat diguna di waktu saja. Gini. Hendak makan si goreng waksa, makan bersama dengan Pak Ali. Ini awak serahkan apa ni? Nampaknya peralatan mandi. Alatan mandi supaya malam terasa wangi. Betul sekali. Ini dia Luar biasa orang lain itu, Macam tak nak berhenti. Tak nak berhenti. Ini dia. Ini saya teringat pantun Pak Haji Zahir. Iya. Pak Haji Zahir kita, Pak Haji Zahir Isbat hadir sekarang di tengah kurang sehat. Kita doakan mudah-mudahan cepat sembuh dari penyakitnya. Bukan kuih sembarang kuih katanya. Kuih dilihat dari pelantang. Ini bukan kuih sembarang kuih. Kuih inilah harganya berjuta. Berjuta harga ni. Berjuta ya. Ini tuan. Anak gadis duduk dekat pelantang. Makan pula si buah tiku. Iya. Kuih ini awak cakap berjuta-juta, padahal baru 100.000. Tak sejuta kuih itu. Salah, jangan itu. Kuih ini ya 1.000. Betul, tak salah. Tak salah. Betul sekali. Baiklah. Untuk antaran berikutnya yang ada 1, 2, 3, 4 ini nampaknya tidak dapat saya serahkan satu persatu. Sungguh sedap sesayur terung. Betul. Dimakan pula bersama-sama. Yang ada ni saya serahkan secara borong. Nampaknya orang tua-tua kita dah nunggu lama. Ini nak makan si sayur kerong, duduk bersama dengan Cik Asih. Tuan menyerahkan borong, saya ucapkan beribuan terima kasih. Begini tuan hamba, Datuk Panglima duduk bersila, duduk pula di waktu petang. Bolehkah kami tumpang bertanya, adakah alas dia tuan nak tak pulang? Kalau anak-anak bermain di waktu petang, jangan lupa pula di waktu senja. Alas dia memang kami minta pulang, karena ini kami nak kembalikan kepada yang punya. Nak berjalan di waktu petang, makan pula sebuah bangkit. Alas tuan nak minta pulang. Nampaklah tuan penting. Alas minta pulang tuan. Bukan kami punya, orang punya. Pinjam. Sebelum
Sebelum saya jelaskan hantaran ini, buah bernama si buahku ini jatuh pula depan halaman. Sebelum saya serah hantaran ini, mari kita berjabat tangan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hendak metik bunga di taman, baju kurung memakai songkok. Setelah saya berjabat tangan, tangan pula saya terasa sejuk. Allah, rasa saya masa terbalik gitu Budak bermain di halaman. Main pula bertepuk-tepuk. Rasanya setelah kita berjabat tangan, tangan saya yang paling sejuk. Sungguh indah pakai songkok, nak pergi ke Pulau Sokot. Kalau tuan rasa sejuk, nanti awak kena penyakit sungguh. Ada, baiklah. Bab kata pantun mengatakan, anak kala laguku ini menjadikan di kala sepi. Mari sama-sama kita sadari adat budaya kita junjung tinggi. Baiklah, saya diamanahkan keluarga besar Bapak Muhammad Hafiz untuk menyerahkan semua hantaran ini kepada pihak laki-laki. Kiranya sudi anak dia untuk menerimanya. Sirih melambangkan sifat rendah hati, kapur melambangkan hati putih yang bersih dan tulus, gambir melambangkan hati yang melambangkan tabah dan berkekalan, pinang melambangkan keturunan orang yang baik budi pekerti, tembakau melambangkan hati yang tabah bersedia berkorban di dalam segala hal. Iya saya. Baiklah. Pantai Lubuk tuh jauh di jalan ini. Pantai Lubuk indah menawan. Betul sekali. Pantainya pula tidak berlumpur. Sirih dan pinang saya serahkan. Sudilah anak dia menjamah barang sekapur. Itu dia tadi. Sungguh sedap si bunga selasih. Dimakan pula waktu senja. Sudah diserahkan tepak sirih, terpaksa kita sama merasa. Itu tadi. Anak gadis duduk melat tangga, pakai pula si baju kurung. Kalau tuan memang nak merasa, jangan lupa bagi tuan punya tekung. Itu tepat sekali. Jangan tak jalan ni mampus mungkin dia kan. Dia senyum simpul. Jalan tungkal. Singgah sementara ke Bansal ujung. Nampaknya biarlah saya makan di pangkal, Tokullah ambil yang di ujung. Apa tu kata? Hendak metik si buah kelapa, jatuh pula dekatlah tangga. Yang ujung tu cepat tua, yang pangkal obat awet muda. Sampai itu yang pangkal. Melat pandai dia. Rasanya yang dari belat ini bukan saya seorang ni. Nampaknya ada Tok Supar ni. Abang ni belat bukan Pak Bungsu ni aja. Jalan-jalan ke Singapura. Hendak pula mencari ikan gelama. Rasanya tak sedap kami akan hanya berdua. Kawan sebelah pun naruh rasa. Ini hantu, ini dia sebenarnya hantu. Satu orang begini tuan, sungguh gagah Datuk Panglima. Makai pula si baju Melayu. Kalau sebelah kiri tuan tak beri rasa, nanti disumpah tuan menjadi batu. Itu pula tadi ya. Sumpah dia. Sungguh sedap sesayur lemak. Dimasak pula dengan nangka. Sirih tuan terasa lemak. Agak-agak di mana tuan mendapatkannya? Mana orang kami? Ini dia. Ini kalau mendadak ni. Tuan belakang rumah. Ini tuan. Sungguh indah si baju Melayu, orang memakai sangatlah gagah. Kalau tuan ingin nak tahu, kami belah tanah belakang rumah. Suai saja. Lemak lagi kita ini baju orang tadi. Alhamdulillah sama terima dia. Ini tak tahu saya. Kata orang dari Urung ke Tanjung Batu, berjalan kaki kepala pening. Tadi tempat sirih kami serahkan dulu bunga rampai sebagai pengiring. Saya. Air mawar direnjis-renjis, harumnya pula sangatlah wangi. Bunga rampai ini pengharum majlis supaya berkekalan pernikahan malam ini. Sungguh pandai orang memukat. Dapat pula seikat tenggiri. Bunga rampai ini dua keluarga tandanya mufakat. Dan juga pewangi di dalam majlis sebagai pewangi. Saya terima ya. Ini apa ni? Ini nampaknya baju ni lengkap, nasib baik dah lengkap bayar jahit. Itu macam buang. Gini tuan ya. Hari malam menangkap pelanduk kaki berjalan terasa tersimpul. Ini ada baju dengan anduk, tapi anduk macam buah sentul. Ya kan?
tuah Semarang, tuah pandai main pistol. Ada mati tuah model lah. Kalau saya tengok itu namanya buah, kalau ini namanya buah, yang itulah buah yang betul-betul. Itu betul. Ya. Itu deh pistol main tuah sekarang. Paling main pistol. Tuah aja sekarang. Tuah zaman now. Iya, muda. Ini dari kesini juga ketemu saya dengan abang. Begini itu anak ya. Iya saya. Berjalan kaki kenalah batu. Pergi bersama dengan Pak Usin. Ini ada kain dengan sepatu. Awak mintalah dengan budak pengantin. Awak minta budak pengantin. Sungguh indah kota Singapura. Iya betul. Nampak pula dari Tanjung Batu. Waduh. Jauh tu. Kalau saya lihat kedua-duanya memang sudah ada yang punya, pengantin ini macam tak setuju. Ini wai. Kata orang sungguh indah si Pulau Tanjung Batu. Bawa pula si buah jering. Janganlah tuan kata begitu. Selesai acara awak pergi beroleh. Saya sangat setuju. Senyap dia kata. Dia yang punya sudah kata dia bawa balik ke Batu. Batu saya dah koyak lah. Koyak. Ada impor sana begini rupanya balik ke belakang. Begini tuan. Iya saya. Baju kurung warnanya merah. Pakai pula di malam hari. Ada kek apa gini? Ada kek alat mandi dan buah. Buah ni kan beli luar negeri. Waduh. Mana ada nak? Tak ada Tak ada kan? Luar negeri semua ni. Luar negeri. Sungguh ramai anak berpakai baju merah. Iya betul. Dibawa berjalan ke Pasar Seri. Ada kek, ada alat mandi dan ada juga buah. Tapi rasanya buah ni tak mungkin dari luar negeri. Singapura luar negeri juga. Hendak berjalan di pagi hari, pakai pula si baju Melayu. Mungkin buah ni kami tak beli luar negeri. Kami beli tokoh di Tanjung Batu. Ternyata ngaku juga ya kan. Bohong sikit tu. Ya. Okey. Tanam sungguh indah bunga selasih. Ditanam pula si anak dara. Antara ketiga-tiganya saya terima, saya ucapkan ribuan terima kasih. Mudah-mudahan kalau ada lagi saya nak terima. Gitu ya. Nak mati si buah lima. Nak mati si buah lima jatuh pula di atas tanah. Tuan malam ini sudah nak menerima. Tapi tak marah isteri di rumah. Aduh, macam marah nampak. Utang tadi lanjut kampung panjang. Nanti kenapa? Lapor dia ni. Ini tuan. Nak metik si daun selasih. Metik juga si buah sukun. Kata orang Melayu ucapan ribuan terima kasih. Kata orang Jawa matur nuwun. Matur nuwun. Betul Baiklah. Nampaknya inilah kesempatan kita pada kali ini. Baik Datuk Megat Rambai, saya selaku perwakilan dari pihak laki-laki dari jauh menjunjung duli, dari dekat saya mengatur sembah. Jika terdapat silap dalam perbuatan dan perkataan saya ini, saya mohon maaf atas segala silap dan salah. Baiklah, kami dari pihak perempuan entah bercakap kurang beradab, entah layanan kami tidak memuaskan, entah duduk sempit-sempitan. Saya mewakili keluarga besar, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini akan mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ini kata pantun, hendak berjalan sakitlah betis. Jalan pagi di pagi hari. Laju ni ke belum tumbuh kumis. Cepat-cepat betul nak punya isteri. Sungguh indah di kota Tanjung Pinang. Di situ banyak datang wisatawan. Pengantin kami ini memang nampak tenang, tapi di hatinya memang tak tahu lagi apa yang. Baiklah Bapak Ibu, Encik Puan dan Tuan, jemputan majlis yang kami muliakan. Tentunya saya di sini mewakili daripada keluarga besar, mohon maaf atas segala kesilapan dan kesalahan saya, karena kami adalah manusia biasa, ada silap dan salahnya. Sebab kata orang, anak gadis duduk di taman,
duduk bersama paduka raja. Salah dan silap sama-sama kita maafkan. Jangan ada dusta di antara kita. Alhamdulillah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.